Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza ke nendaba kaGustin Sireno. Gustin Sireno kumfana omdala, iKaizer Chiefs idiyabe ke yamkhulula uGustin Sireno. Sithetha nje nani akasayiyo ke iplayer ke yeqela ke leKaizer Chiefs. Kuvaka into yokubana kumfana omdala uyifumene ke itim entsha azothi ke ayidlalele. Igama lalo tim ke iDurban City. uGustin Sireno umfana omdala uzawudlalela pha iDurban City. Uzawuya ke kumqeqeshi ke bekade eqeqesha pha iqela leKaizer Chiefs umlumzana ke uBen Yosef. Bazawudibana pha ke kwiqela ke leDurban City. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke uGustin Sireno iKaizer Chiefs iqela ke kuse-early into yakhe into yokubana ke ayizuyivuselela ke contract yakhe. Abaninzi bazawukhumbula ke ndayenza kuqala ke indaba ke kaGustin Sireno, ndazama ukuyicacisa into yokubana ke contract yakhe neqela leKaizer Chiefs ayizuba savuselela. iKaizer Chiefs imemeza indaba ethi ke uSireno ayizukwazi ukuyivuselela contract yakhe. Wahlala ke ngoba iKaizer Chiefs bilinde into yokubana ke ezi ndaba izimemeze ke ngokusemthethweni, ngokusesikweni, njengokubana ke iqhubeleka imemeza nezinye ii-players ke ezizawuhlala nezingazuhlala. Injalo ke baphulaphula ke uGustin Sireno, sithetha nje nani ke akasayinguye umdlali ke weqela ke leKaizer Chiefs. NgoSireno ke sike singene kancinci phaa kwimfana omdala phambi kokubana ke sinabe kakhulu simnqonele into yokubana umfana omdala nalapho ayakhona izinto zakhe zimhambele kakuhle, kuvuleleke kwimfana omdala napha kwiDurban City aphefome kakuhle umfana omdala. Ewe uSireno ufikile kwiKaizer Chiefs le minyaka esisizini athe wasihlala phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Bebukhona ke ubunzima phaa naphaa, bekukhona amehla ndenyuka phaa naphaa. Isizathu ke saloo nto yinto yokubana kuGustin Sireno wasayinwa okanye wathathwa iKaizer Chiefs yawunguye yedwa ke iplayer ke esemgangathweni ophezulu ixesha elide kulaa sizini. Wabe ke ngenamncedisi umfana omdala, kodwa wawuthi xa uqwalasela ubona indlela umfana omdala adlala ngayo, nendlela athatsha ngayo ibhola nangendlela atheka ngayo umfana, wawubona into yokubana yiplayer esezingeni eliphezulu uGustin Sireno. Qha into embetha apha kwiKaizer Chiefs akanamasekela, akanamncedisi ngalaa ndlela wayencediswa ngayo phaa kwiMamelodi Sundowns. Yamenza ke loo nto kwiKaizer Chiefs wabonakala njengefeyila umfana omdala. And ke iKaizer Chiefs uyayithanda ke laa nto amaxesha amaninzi ke yothenga umdlali ke onezinga eliphezulu abe yi-1, isogqiba imthwalisa uxanduva lokubana makaphefome ngenkani ngoba ubhatalwa kakhulu, ngoba usezingeni eliphezulu. Ingayijongi imeko okubana ingaba nalo mdlali njengoba simthathile na, bakhona na abanye abadlali abazoncedisana naye ukwenza into yokubana lo mdlali noko uxanduva nobunzima abuthwele buphungulwe ngabanye abadlali, akwazi naye ukuziva noko efresh, akwazi udlala ngendlela okanye uphefoma ngendlela erayithi. Ayizijonge ezo zinto ke iKaizer Chiefs. Asuzuyifihla ke loo nto, yayiqala yayenza nakubhiliyathi laa nto iKaizer Chiefs, amthwalisa uxanduva wabe yedwa. Yayenza kuDoli laa nto iKaizer Chiefs, amthwalisa uxanduva, ingamnikezi abadlali abasemgangathweni abazokwazi uba basebenzisane naye. Iphindile uGustin Sireno laa nto, naye waduntsuze yedwa, akabi namdlali uzokwazi ukumncedisa kweli zinga kulo ukwenza into yokubana ke aphefome ngale ndlela ebelindeleke ngayo. Kodwa ke akho nto isoba sayithini, Gustin Sireno akasekho kwiqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala uzobheka phaa kwiqela leDurban City. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene ke nani ke nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.